Multin chan thu sim part 4 anangai zom ki taw te multin chan le langchal jingka maten akipat do hlonin a kholang zun dingin achi hlon tai lam ka ani edin multin chanin saphemin sa le zu pi khat un vai jen apoin anunga alang chalin thalpi le aliwa thei chule chemjam chemkol akomin hi achi chi hlon ta na hi le nithum kunin themthung pangkhan hi aga phalon tan chi be di chu kho hung thim tan hi ji chun hi chi themthung mun chun agi den thon ta na hi alel wal hon jin hohelovin ai mu thon asuin ai mu thon ta na hi khatlanga thomi panjong nithum kejin amani chu ahin nung del pe en humpi thaijin ahung thai jin ahung jang jap jap jing in hi ahin la pathianin awai lo jong hin tin ti an hai wang chun a ha jo pon aka le akisumo jin anung ama jong helovin anung thai ji ta na hi abang jong le thingphung sunan akine jin abang kum le chung sunan akine jin leilhadi eduin akitung den jin chom khat jo le ahung ki pa do ki jin heti chun nilhum keja ahin del del ta na hi le khujin kunin langchal te ni gina themthung chu ana chang salin ahin phakita na hi kozong ahung khim paitan ama jong hichimuna chun agi den ta na hi eti chun hemthung phung khana chun agi khom ta win ahin la athumu wa lam saw hin zot chi hi jiun alel chi un zan ko thim no ya chun akimuto thei po win hejong aki hedo po win a hi ahin la imazo si hi pathin thilgun a hi jin hi chi pet ta chun pathin nu le pathin pa akyo hlonin pathian nun jong pathian pa ko ma hiti na seita na hi imi him le isahim khu jing khu hung wa le ki bo su te ding hi tai pui zo hiu ding ham ingel ti min ati ta na hi hi chun pathian pan jong sahim pa ki hu te hi ding ham ama a ha zo a hang zo a pha zo ati ta na hi pathian nu na sei kinin tu chung thu so hi sahim pa amo e ki hu pun ti mi him pa hu amo poi chule sahim pan mula amu mula anen dama amu dama anen ahin la mihim ten sa aneule sakhin lai tha hin pi masajiwin zu aneu jong le juneng kai tha hin pi masajiwe mihim te le sahim te hi te ka ding hi poi mihim te hu zo ding hi atita na hi hichun pathian pan jong multin chan khu nume hi ji ana lungsin hin te hi jong le nangma sei kanom tai mihim te hu hing tan ati pi ta na hi pathian nun jong nume hi ji jong hi poi mo na nei lo hi thani nume hi ji a mo lung si ding hi poi thomi pan asugen theiwal tai ati ta na hi hiti chun ho hung wa la phanin thomi pa le langchal chu ahung ki muto hlonin akidel hlon ta na hi phar shot ta pi akidel jo hlonin alel hlon len akithu hlonin kuima azo tum lovin alel wal hlon jin alang alangin alu den hlon ta na hi michipe ta chun pathian nun jong ain samin multin chan hin ko tai wo multin chan naza em ahin ti ta na hi le multin chan in jong henge kaza e piti ham ahin ti tai hichun pathian nun jong asejen na ko ma ai ge phelo lo chu bat tenin ati na hi le multin chanin aza hoi thilo jin ipinati ham kin avel do ki da nahi itia aza thilo phachun thomi pa chun anaja kiu kinin ketin hin chei tai min na ko ma ai ge phelo lo chu bandanin ati hi cho ahin ti ta na hele hi chun lang chalin hi chu animal chin achem jam asat do in ako ma ai ge phelo lo ati thomi pa lei chu aban tan ta na hele hi pe ta chun thomi pa jong athal hluin athita na hi thomi pa chu pathin thu pi dungzuya ngol do a hitai anung ama jong hetalo ui chal tha chol leil hadi do a ta asapum pi ki hot hot jinga to ho ho abang jing ta na hi alei jong chu ai gina huijin asem phelo lo abang ta na hi hijia chu ai gina phelo lo kiti hiding a hi thomi pa thi phanin lang chalin jong a ha ho chu asu tho in akipu ta na hi
heti chun ajing khowa in lang zonin ahung thon ta na hi phal sot pia hin zot zo hlonin a u pa puzil ada hla ana gam chu a hin phalon tan hi chun puzilin jong anaw pa a hin muta na hi anaw pa hin mu phanin akitai be asi ajingin naw lang chal tin aki chomin alam le leu jing ta na hi pha chom khat jowin anaw pa thomi ha hin pu chu a hin mudo kitan hi chun ahung ki chakin in akap kita na hi zong su hlain zong puzil se bang chun naw lang chal a hin ti ta na hi le lang chal alung hangin ave salin hi le hi chun zong su hlai yong chu athip be kita na hi edi chun agi khom ta vin ajing jing kal mata achi ding chun aki gota vin a hi jingka hung hi phanin puzil chu thing chomin achi do na hi hi chi thing choma achi do ka en zong su hlai yong chun kitai ma hin tin puzil sei bang chun naw lang chal atien thing chung dung ho chun achom le ta na hi le lang chal jong alung hangin nang ho pheng san in jong kp hi naw nei ga ti ham atien akyang nung lang tenin amanin tolvo na nei ta na hi le athido ta na hi hi chun zong sa chu me in a honin puzil ahung hun phanin ani asa ta na hi puzilin jong aloi nu a holin kazinu hoya om hitam tin a hol le jing ta na hi hi chun lang chal jong alung hangin nang ji nang cha ka hepoi china ding lam saw he an kini aloi thimin atita na hi hi chun puzilin jong an chu ane loi ta na hi le ajinu khut phang tabong ahin modo atan phate chan ave ta na hi le ajinu zong su rai khot phang chu ani tai hi chun akap kitan golo nangnu tin ka chang alan akap ta na hi lang chal jong alung hangin zong chu na jinu ham na ji mong ham na ba tan thange ati ta na hi le hi chun puzil jong athip be tai an ani zuwun au cha thumovin ahung ki pat do kitabin in lang zonin ahung kitabin hi puzil chu anaw pa nung ahin juina na awang chun akam hen hunin alung dam thei hi be jengin hi ima ase ngam lo je in anaw pa nung chu ahin juina na ata na hi mortin chan le lang chal te u cha jong asu na jan nai lovin ahung le lam som sagi ahin patawin ni ha lam jong a hitan hi chilai lam som chu khila ho asu na jana achi le naw noi mi khole chung mi khu akizot mat naw lam hi zen khila ho chu asu na janin akizot le un lam thong sagi a ko na hu hi je uchun tam jong atam le un hi hi chilai mun ta ahin pha uchun mortin chan chu ahung lam wa in atha ahung la samtan achat thei ta poi chiong achi zo ta pon ato den ta na hi abola ahung bang jing tai som lo ka in ni sa jong ahung thum pai kitan khu ahung ji ki gotan hi ji chun hi chilai mun a chun a u cha thomu chun ahung gi den ta ve na hi aga ai mut go no le khil ho ahon a changin ahung yeula la awin khatte ho u cha cho ahin muta ve na hi koi nei ham kalam lai kha neng kate cha eng kate atiwin ahin del ta ve na hi chu phanin lang chal ahung ki tomin ahung hutumin nang ho ne the nang ho cha the kai po ve puzil le lang chal ki tho a kwal ko nga sai ha kala a hi ve tangu tin thomi pa ha te ni chu ago to le awla la jenge chu phatun thil ho chu akisawin azam ta vin hi iti chun khilha hon khat azam do le abanin hon chum khat ma ahung kit jiwin lang chalin jong ase ngai ase ji le azam mangji ta vin hi lam saw hin zo da hi jiun alel thi he jingun ahin la a upa le multin chan chu ai mul honin aman gen the ta in zan ha in anga in hi kho hung ba kun langin ama jong alel to ai mut su waltan a upa pujil a tho khangin aki khial sa in hil ho hung ting le ki han lo a ase ding ho chu hoi ta in a hil tai lang chal ei mut nungin khila hon chum khat ma ahung kit ta ve na hi hi chun puzil te u cha cho ahin mutawin ahin samun koina him kalam lai kha
ne ingkati cha ingkati atibin a hindel ta ben hi hichun pujil jong ki cha pum pum le o ki thing sep sup pumin ka gon han lai ta na chang ko li ko nga ka kap kop ati na hi le thinawan jong ama khu mi hang lo hi bowe atibin adel khumon aman ta ben hi apau thelu na dingin ale abo do peun multin chan kong wa sunga akoi ta ve hichun multin chan jong amanuwin langchal wang chu aga ve nule mi hat a hi a hevin gu thimin adal hata ve pujil lei chu kong wa sunga chun a hengun multin chan apo sa un noi mi khu chi na lampi lei ko sunga chun alut khum ta ve lei ko tabong lampi chu thingphung khanin asin khumun adal hata ve na hi chom khat jovin ko hungwa paitan langchal jong ahung thodo tai multin chan a hin hol paitan a hin la ana tapo abet le a upa pujil jong ana dingge ko in ana nang the thu ni nahi langchalin jong multin chan na ado wangin pujil jong apau thi ta lo jin ima sei the ta pon hechun langchal jong seiding halloween chom khat set pi hi a thim tan hechun pujil chu akam hen hunin ake chom lo in thila ho lu na kot kha thingphung chu aga beng thot thonin ahung le hai jin ni ve thum ve ga ve pha chun langchal alung hangin heji thingphunga chu nagam na top pi cheng ham na ha gam ki cheng ham atin thingphung chu aga bo do a paimang ding aga agol le noi mi kho chu a hin mutan hechun alung ahung ki dang jap jeng ni nahi noi mi kho ho chu avet vet le noi mi te chun agol nu chu lang chunga ato sa wa a upa le chu kong wa sunga apo sa wa alam piu chu aga mutan abang le aveilanga a ho wa abang le ato sa wa abang le adop sang wa salula ma alamu apen la ala jingu chu aga mutan hechun ama noi mi kho hon golwa num ta amanu chu chom khat aven avet jovin langchalin jong thang aga samin vo noi mi te ko pa leile kaji ne hin pi vo ne hin pi lo bole kalum la minge atita nahi ahin la noi mi ten pelo alum lam no min la min tin alu lip no min lip pilo atikita ve nahi ni chun lang chalin alum alap le noi mi te chu dam khat athita ve nahi avelin lang chalin jong asei kinin vo noi mi te ka upa leile kaji ne hin pi vo ne hin pi lo bole ka pho silinge atikita nahi ichi jong chun noi mi te chun ima don se lovin pilo nanop le na pho silin nanop le na dei bolin adikita ve hechun langchal alung hangin a pho asil le noi mi te chu dam khat ma thikita ven a hi itia lumlap le phosel thu a mi chu atha wangin noi mi ten a upa le azinu apilo phanun langchal jong tingui sau pita khat alung suin noi mi te khwa chun akum su tan noi mi te tam pi aga tha be a upa le mortin chan chu a hin hu do tai hichun mortin chan chu king kha ba chun a hin ke khai to sa in kong wa sunga chun pujil le chu a hin po to sa ta nahi mortin chan jong chung lang apha nin pujil le chu anung to pi kile pujil jong chu ahung pau thei kitan masanga bangin langchal to chung le nuya aki hu ma thei ki hlon tai pujil jong ahung pau thei kit phanin mi phalo a hi na ahung kilang do tan hi lungchom khat a hin gel tan ichi lung gel chu ima chadang hilovin anaw pa langchal chu noi mi khwa chu den le ti hi a heta na hi chule multin chan chung langa ahung kal do ding chu aninga lal ma jing a hi multin chan chung langa ahung kal do phanin langchalin jong vo pujil hinloi salo ka hung kal to ding a hitai a hin ti ta na hi pujil chu akeza mo sa tan ipinati hamo atita na hang chalin rong avel velin asei kinin ahin la pujil chun akiza mo sa ate te ta na hi achai na hi in pujilin rong satan tan na ti mo atita na hi he chun lang chal chu alung hangin satanin lang na kyang mong to satan thao atita na hi he chu pujilin
aninga li jingke thu cheng cho hi ta jin kipa ta in khaw cho asat tan ta na hi le akyang mong to asat tan tha tan kyang bai pa su tai a hin la alung tup khat amol so jin puzil jong akipa tho tho win hi puzil le murtin chan jong chungama om thon tan langchal wang chu noi mi kho a om den tan phar khana din aki chen ta ve puzil da bong mi gelo milung thim se lunggel phalo howang ase ji rong ompon alo na ji rong ompon multin chan chu yen the ke sama ma jing tan sei di rong heta pon lungdon manin amo ka ta na hi ama dingin ima sei na ji rong am ta pon ama nu lunggela chu langchal chu chungama ahungkal ro ta lawa noimi gama aum den ding a hi ta jong le ama jong nungkum ki ding agu na hi ahin la puzilin khaw anasat tan ta ji in multin chan jong akum su thei ki tapo puzil nung jui ding la azui nom poi achanga den ding la ngam pon ho ahung jin ding agial le aki khoto the e ho ahung jin po po le thil ha ho le thlomi te hung kit din bo agialin aki cha the jengin a hi multin chan hin khusunga abet da pen le a thei da pen chule aki chat pen chu khila ho le thlomi ho chule puzil hi hi ichiji chun tu pe ta hi ama din mun hi kolka la ding den abang tai anung langa thlomi te amalanga puzil a hitan paw jong a paw tapon kap jong a kap do zo tapoi amit amai amol denin a siwal pa banga mai ba sil sel nu chu chom khana dingin alima ki khial tai mi wang sinu chu a hi mai ta na hi ahin la puzil chun multin chan chu azol zolin a thlem thlemin in lang a khu chu ahin la puzil chun multin chan chu azol zolin a thlem thlemin in lang a kholang u chu azo pina na ata aman a lhep na chu imadang a hi pon langchal hi noimi kho a cheng den tan te chungama hungkal do zo tapon te ahung na ding lampi om tapoi hiji a chu eini in langa ichi ding hausa upa hole khumi pi ho koma langchal chu hlomi pan athat tai keiman hlomi pa chu kahin thanin multin chan phu kahin lai kati ding a hi chu ting le langchal ta lo zia nang le ke ikichen ding a hi tai keima se ho hi hungda hi be in tin multin chan ko ma chun abel belin a hlep to ataw akop jing tai multin chanin wang imachan adon but poi kanomi jong atipon kada e jong atipoi kanomi ti dingla alung anom pon kada e ti dingla akichakinin hiti chun amo thip de tai paulo hamlovin puzil nung chu thip ben en juina na ata na hi kicha pum pum le lungnom mo pum puma puzil nung chu en jui jui le a khu hunin nom khusung chu aga thung han tai hichun puzilin multin chan ko ma asei bang bang chun khumi pi hole hausa upa ho ko ma asei ta na hile khumi pi hole hausa upa hon jong ata san ta bin puzil chu multin chan phula pa thomi pa that pa multin chan hu do pa pasal hang san tin apong do ta bin hi kopin awai thunun multin chan to akichen sa ta ve multin chan in wang ima asei ngam tapon seijong asei thei tapoi mi wang sinu multin chan dingin seinom le seimun aki hong tapon ada le jingin hi mi pin akichen sa wangun multin chan chu alung alhai di poi alung lai gila seido thelo lungyal tam ta anei jingin phat tinin lungthi den om jingta na hi puzilin akhumi te ahlep na khat chu hi le multin chan hi hlomi pan doi thua ana sungol ana bol ngol hi tai ahin la keiman lamka a all ola kahin jana adoi thu ho kahin thama kahin dam sa kahin puilu hi atin athiam min hi ai wangin akhumi ten ata san ta ve multin chan chan ta jong ahung kilom ji na hi ain la ata be wang chu multin chan hi langchal pul ado lel ma ma ji a hitia chu ma hi bo ve
multin chanin akhusung akhumi tele hausa upo koma seiding thuta tampi ani je ahin la paucham tu khanin nga in thu sei ka golle tujin ka kam ahu in ka sei thei poi ati bangin pujilin multin chan kam ahu je in multin chanin jong ima asei thei poi alang khana pujilin jong mei alpon ki khu khumbangin thudi chu thuzo a khu khumina hi iti a hung ka do dingwang he a hita poi multin chanin asun lunggel azan lunggel asun mang azan mangin langchal bo chu amujin amasanga langchal mai sobo alang jinge adin noi mite tam ta atha pe ta le amanu ahin hu do pe ta jong chu alung minin amujin hichi ho chu agial ji ting le khoiza uma ipi abol ham ti jong a he ji pon leisit chunga aum lam jong anaki het ji poi gozu ni sat huinun mejin lam jong ane he ji pon langchal jong noimi kama lunghel ta le lungmong mo ta aum jing ding jong chu aka agial do be kit ji na hi le alung minin amuge egu jin atholel he ji na hi langchal le moltin chan ki khen hi lainat aum chung chon he jinge aji chu amani hi atho gim na thon hi asang he jingin thu gim la jong aha pen le asang pen hitan ti ahin kuima akingo thei poi sanga jong akingo thei pon mihim jong akingo thei poi sahim ho jong ngo thei ding ahum pon noi mi te jong akingo thei chum poi ahin wang hi cha ngo ding pen chu kuima dang hi pon mi tabong sa tabong ngau tabong gammang noiza zong khat to anaki cheng sa mila a mi mei doi pen le mi mei san pen mi zon chi pen pujil bo a hi heti chun khatlanga langchal rong noi mi kho a lunggan thei ta ai no min a upa pujilin abol na chu agial le athang atomin alung zong a hangin imala a sei thei pon kuiman rong a het pi poi kin ta in jong ima abol thei ki chum pon aboi le jing ina hi aman agial chu pujil hin kho athun ting le azo zo sein tin thomi pa jong chu kei tha he ti tan tin multin chan jong chu ana hem hlan tin ana ki chen pi tan ti tin agial jing ina hi ahin akinep na khat chu multin chan chu ahin khosunga khat ve be ki mu tu pi ding chu agialin alunga kinep na anei jing ina hi amana sejen chung pathinin multin chan phuladinga e sim e jil a hi zen iti jong le ka ki mu to pi tho tho ding a hi kamang jong aphan kabul jong aphai pathin pa hin gun phat chu nga ta nge ti tai langchal chu a upa na hlep na chu alung hang nai athang jong atom the jinge a hin la a hlawang ase po na hi pasal mong mong hi na a hi je mi hlep hlawanga ipidia numei banga ki hlase ding ham ati na hi a khusung mi te lunggel ding le om chan diu wang chu agial jin alung minin amujingin alung adam thei pon ima abol thei lo jin pathin phat hin gon chu anga mai ta na hi multin chan thosim inga yu part 4 chu hi chan hin ananga taw hete part 5 ting le langchal le multin chan chungama akimu to hlon chule alhagaw hlon wana akal to achai na pen part anangai khom taw te